Good afternoon. I'm sure all of you will have heard the Honorable Prime Minister speak last night to the nation. He laid out a vision, a comprehensive vision. And that vision was laid out after wide and deep consultation with several sections of our society. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के लिए आने वाले समय में एक रूपरेखा रखी है और अलग अलग सेक्टर्स के साथ बातचीत करके अलग अलग श्रेणी के लोगों के साथ बातचीत कर वो रूपरेखा रखी है. Spending considerable time to make sure that the inputs obtained are given due consideration and they form a part of the package that's being given to the country. प्रधानमंत्री ने इस बात का पूरा ख्याल रखा है कि जो मशवरा, जो राय हमें अलग-अलग राज्यों से, अलग-अलग क्षेत्रों से मिली है, उनका ध्यान रखा जाए इस आर्थिक पैकेज में. And to build a very self-reliant India. And that's where this whole initiative is called as Atmanirbhar Bharat Abhiyan. इसे आत्मनिर्भर अभियान नाम इसीलिए दिया गया है कि भारत अपने पैरों पर इस आपदा से निकले और स्वावलंबी रूप से आगे बढ़ सके, आर्थिक उन्नति की ओर आगे बढ़ सके. So for their benefit, I'll just say what it means in the 4 languages, subject of course to perfectionist corrections. Suya Sarva Bharadam in Tamil, Suya Adharita in Telugu, Suyam Asarittan in Malayalam, and Swayam Avalambita in Kannada. तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ में आत्मनिर्भर भारत अभियान का जिक्र कर रही हैं वो. So Atmanirbhar Bharat is what we are talking about. And you heard the Prime Minister clearly say that this is going to be resting on 5 important pillars. 5 important pillars. The economy. निर्मला सीतारमण कह रही हैं, कल आपने प्रधानमंत्री को सुना कि ये जो राहत पैकेज है ये 5 महत्वपूर्ण स्तंभों पर खड़ा होगा. So if these are the 5 pillars on which we are trying to build Atmanirbhar Bharat, the focus obviously will be what can be defined as the factors of production of, in today's language, factors of production. All of us know that we've been hearing it: land, labor, capital and enterprise. Today we recast it, say कैपिटल यानी जो पैसा लगाया जाएगा, जो जमीन है, जो परिश्रम यानी श्रमिकों के जरिए, जो मजदूरों के जरिए काम किया जाएगा, ये सब ध्यान में रखते हुए आगे की रूपरेखा तैयार की गई है. उन 5 पिलर्स के ऊपर ये रूपरेखा तैयार की गई है जिनका जिक्र कल प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में दिया. Ease of doing, compliance and regulations being due diligence observed and so on. And in this, the intention is to build brands. Intention is also to take local brands, local. मकसद और कोशिश ये है कि स्वदेशी को कैसे आगे बढ़ाया जाए, कोशिश ये है कि कैसे कारोबार में सहूलियत दी जाए. इसलिए फोकस स्वदेशी पर रहने वाला है, लोकल ब्रांड्स पर रहने वाला है, कैसे उसे आगे बढ़ाया जाए. Bharat, it is not to look inwards and cut India to become an isolationist country. It certainly talks about a confident India which can rest on its strengths and also be able to contribute to the globe, the way in which the Prime Minister rightly pointed out.
एक आत्मविश्वास से भरा हुआ भारत जो अपनी शक्तियों, अपनी उपलब्धियों पर ही आगे बढ़ सकता है। इस आपदा के समय भी उन शक्तियों पर ही आगे बढ़ने की कोशिश है। And therefore India shall continue contributing to the globe. और भारत न सिर्फ खुद स्वावलंबी होकर आगे बढ़ेगा बल्कि दुनिया के दूसरे देशों की भी मदद कर सकेगा, जैसा वो कर रहा है। You've been seeing that the government being led by Prime Minister Modi, even in 2014-19 regime, was a listening, was a sensitive, and also was a responding government. And that is why I list before you the various reform-driven steps which have been successfully taken. It's important for us to recall that now. Even as we talk about building a new India, building an India which is going to be Atmanirbhar. जो राय और मशवरे हमें लगातार मिलते हैं, उनके आधार पर देश में कई रिफॉर्म्स की शुरुआत की और इस समय भी कोरोना के इस आपदा के समय भी हम उन राय और मशवरों को आगे लेकर ही इस पैकेज की रूपरेखा को लेकर आ रहे हैं आपके सामने। Today, as we look at the migrants, look at the poor, look at the lockdown in their lives and the impact it has made in their lives, the DBT enabled us to directly put money into their accounts, and they didn't even have to go to the bank to collect it. The bank mitras were able to come and deliver the money, and therefore that reform based on Jan Dhan accounts, based on Aadhaar, and based on mobile technology has brought a revolution in this country, which many countries do recall now, and many of them are not able to do it. जनधन अकाउंट्स के जरिए हमने किसानों, श्रमिकों, मजदूरों के अकाउंट्स में सीधे पैसे डाले और वो अपने आप में एक तरह का रेवोल्यूशन था, अपने आप में किस तरह से एक नई मुहिम थी जो रंग लाई। It wouldn't have been possible to reach out to the poor to have their cooking gas given unless the Ujjwala scheme was so successfully implemented. Swachh Bharat Abhiyan and Ayushman Bharat. And therefore for the poor, during the last tenure, the several schemes which benefited were all reform driven. If I were to talk about agriculture in the same spirit, PM Fasal Bima Yojana, PM Kisan Yojana, which again has come off handy, that we were able to front load the money to the Kisan during this lockdown. Otherwise, Ujjwala Yojana, Swachh Bharat Abhiyan, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, इन योजनाओं के जरिए लोगों तक सीधे उनके खाते में रकम पहुंचाई गई है, राहत पहुंचाई गई है। PSB cleanups happen, public sector banks clean up after a heavy load of phone banking resulting in NPAs, public sector banks recapitalization, FDI liberalization, ease of doing business reforms which were taken down to the third level of administration governance, IBC reforms, GST reforms, and today because of the GST reforms you're able to see what impact lockdown is having on small and medium businesses. And finally, reforms in other areas, very quickly to recall. National Highway Authority, the TOT plans, the airport फसल बीमा योजना, पीएम किसान योजना, इन सब योजनाओं के जरिए किसानों और श्रमिकों को फायदा पहुंचा। जो जीएसटी रिफॉर्म हमने किया उसके जरिए लघु उद्योगों को, मध्यम वर्गीय लोगों को फायदा पहुंचा। कई सेक्टर्स में बातचीत के बाद हमने ये राहत पैकेज तैयार किया है और जिस तरह के रिफॉर्म्स हम पिछले कार्यकाल में लाए उनसे इस रूपरेखा में आगे मदद ही मिलेगी। Offering the Atmanirbhar Bharat. This is the foundation. This is the credential with which the Prime Minister has always been on the side of reform for better living in this country, ease of living in this country.